Jusqu'à quand? Recouverte de l'ignoble chadri, chacune de nous porte le noir du deuil. Jusqu'à quand toute cette ignominie faite aux femmes? Jusqu'à quand? Jusqu'à quand? Tous les peuples se sont envolés aux cieux de la science et des arts. Et nous, jusqu'à quand roulerons-nous au précipice de l'ignorance? Jusqu'à quand? Jusqu'à quand? En Europe, les femmes ont obtenu le droit de travailler et de voter. Jusqu'à quand nos hommes nous tueront-ils à la tâche? Jusqu'à quand? Jusqu'à quand? Alors que les étrangers respectent et chérissent leurs femmes, jusqu'à quand ici les femmes seront des moins que rien? Jusqu'à quand? Jusqu'à quand? Si seulement s'ouvraient les yeux de nos hommes, disant d'une seule voix: jusqu'à quand ces femmes enchaînées, prisonnières? Jusqu'à quand? Jusqu'à quand? Jusqu'à quand les droits des femmes seront-ils piétinés dans ce pays? Jusqu'à quand nous, les femmes voilées, serons plaintives et douloureuses? Jusqu'à quand? Jusqu'à quand? Jusqu'à quand? Jusqu'à quand? Étendue grise de la douleur. Qui peut savoir le chagrin du papillon de nuit, lorsque la nuit se retire? Et toi, hélas, grive des exils, qui peut savoir l'ampleur de ta douleur, lorsque tes poussins tombent à terre, du haut des branches automnales gorgées de pluie? Et Dieu sait quelle souffrance, la mine à l'heure du crépuscule, le cœur de la vigne vierge, lorsque de la source des jours s'écoule l'eau de l'exil, lorsqu'arrive l'automne. Ô miroir, qui saura, hélas, l'étendue grise de ma douleur, lorsque dans l'ampleur d'une solitude, l'ami passe dans ma mémoire? Amère, je suis poétesse des temps amers, fuyant loin de ma douceur de femme, pour parler de ce temps qui n'est pour mon peuple que malédiction et damnation. Mes mains sont vides, étrangères à toute beauté, incapables de la saisir, de la toucher. Femme d'un peuple de sang et de blessures, je ne peux faire face à l'amour qu'en le fuyant, en renonçant, pas le temps de faire connaissance avec moi-même.
les blessures de mes enfants, pas d'autre baume que ma main. Comment chanterais-je la légende insouciante des jardins verdoyants et sereins? Mes enfants ne savent rien d'autre que les ronces des chemins, rien d'autre que les roncerets de la fuite d'exil en exil. Aux quatre coins de quelle terreur hurlerais-je, la berceuse de l'amour devenue boule dans le tombeau de ma gorge. Quand pourrais-je parler d'amour et de la féminité enfouie en moi? Quand pourrais-je m'asseoir en prière et dire la beauté en poème lyrique? Je suis aujourd'hui et jusqu'au prochain exil la narratrice des lassitudes et des douleurs. Je crie, d'un lieu vide de miroirs, vide de printemps, d'une cabane sombre, espace clos, vide de lumière, vide de chants, de la ville sans arbres, vide de joie et de fête. Je crie, فریاد میکشم. Du pays des incultes montés sur des trônes, des cœurs amoureux des cibes et des flèches, des rues froides comme des caveaux, de la glaciation de la mer, des marées aux odeurs de mort, je crie. فریاد میکشم. de ce lieu là-bas, où sur les crânes des humains on enfonce des clous, de ce lieu où le sang et les cervelles des jeunes et des enfants sont balayés sur les pavés des rues, des avenues, des allées. Je crie, فریاد میکشم. Du poignard rancunier des étrangers qui se disent amis, des silhouettes figées des hommes pendus au gibet, du vrombissement effrayant des bombes, des abris tombeaux sombres et sans fenêtres, sans lumière et sans air, je crie. فریاد میکشم. de ce lieu là-bas, où depuis tant d'années le cercueil de la liberté, devenu cadavre, circule sur les épaules des sorciers de la folie, de la gorge blessée des mères, de la gorge serrée des femmes, étranglées par le démon de l'oppression, je crie. فریاد میکشم. De cet espace qui est prison, souffrance, comment se sont-ils libérés, ces cris endormis? À la secrète demeure de mon cœur, ce chant trouvait encore. Si les habitants de l'enfer entendaient ma plainte, ils réduiraient au silence ma voix déchirée. Rideau. Le voile noir ne me cache pas. Mon visage découvert
ne me dénude pas. Comme le soleil, je brille derrière le rideau, et les ténèbres ne sauraient me faire masque si ces pieux croyants n'avaient pas une foi faible. Ils n'auraient pas besoin de me couvrir ainsi. Toi, qui viens du droit chemin des vertus, comment perds-tu le nord en voyant mes cheveux? Qu'ai-je à faire d'un donneur de leçons faussaires? Pourquoi porterais-je sur ma tête le poids de tes faiblesses? Mais où est la justice en cette décision? Que toi, tu sois pécheur et moi, je vive en enfer? Au lieu de voiler mon visage, ô conseiller malvenu, jette un voile sur tes pulsions coupables. Me voici, je suis femme. Me voici, je suis moi. Je suis femme. Je suis monde. Je chante la liberté. Je chante la tendresse. Et toi, je t'en conjure, toi aussi, mon héros, ô toi ma barricade, soulève-toi, toi qui habites ce monde, le même que le mien. Même la gorge écrasée sous le joug de leurs bottes, même la bouche en sang sur les coups de leurs poings, je le jure, par le soleil de mon cœur, je le jure, je ne resterai pas dans ces noires ténèbres. Jamais, jamais. Me voici, je suis moi. Je suis femme. Je suis monde. Je chante la liberté. Je chante la tendresse. Et toi, je t'en conjure. Et toi aussi, mon héros, ô toi, ma barricade, soulève-toi, toi qui habites ce monde, le même que le mien. Ils ont construit des murs, érigé des barrages. Ils ont planté bien haut les gibets de la mort. Mais moi, je me tiens là, debout, et ferme, et fier, sans peur de leurs ténèbres. Me voici, je suis moi. Je suis femme. Je suis monde. Et sur mes lèvres passe le chant de l'aube blanche. Et je le jure sur le soleil levant, le soleil qui viendra. Je resterai fidèle au pacte que j'ai passé, à toutes mes promesses. J'ai libéré mes cheveux. Je confie mes cheveux aux mains du vent. Qui peut les voir ou pas n'a plus d'importance. Vous qui ne sciez pas en regardant la lapidation d'une femme, pourquoi mes cheveux vous font-ils perdre le sommeil? Je suis une femme, faite de pierre et tuée par les pierres, sous vos yeux. Je suis une fille, faite de terre, foulée aux pieds, sous vos yeux. Mes cheveux ne sont pas obscènes. Les vautours qui tournoient autour de mon corps et de celui de mes sœurs défuntes, de Badarchan à Helmand, de Delhi à Rio, eux sont obscènes. Cela n'a plus d'importance. Laissez-moi. Laissez le vent emporter ma chevelure
au ciel, que je puisse y goûter la liberté. Cette femme n'endurera plus la burqa. Vous, dont la conscience a été emportée par le vent, laissez-moi confier ma chevelure à ses mains. Femmes, ô femmes dont le nom même est essence de l'amour, synonyme de patience, de don et de courage. Jusqu'à quand brûler du sceau de l'esclavage? Jusqu'à quand le malheur obscurcira tes jours? Ils t'ont déshonoré, ces hommes sans honneur. Ils ont brûlé ton cœur à tous les désespoirs. Au nom de la voie droite, de l'islam, du vrai, ils t'ont traîné, victime, au gibet des terreurs. Ils t'ont mené au fond du cachot le plus noir, retiré de ta main la flamme du savoir. Te voilà, pieds liés par la chaîne des ténèbres. toi, objet de mépris, réduite et humiliée. Te voilà recouverte d'un linceul dans ce noir, enchaînée fermement au rais de la misère. Étrange le brigand qui devient policier. Et plus étrange encore, le loup soudain berger. Voilà que l'ennemi déclare par décret que tu n'as plus le droit de vivre ou d'exister. Désormais ton cœur pur est débordant de haine. Maudits soient les bourreaux qui suscitent la haine. La chaîne est bien trop lourde à tes frêles chevilles. Au creux de la maison, jour et nuit, tu gémis. Enfant de la guerre, tes yeux sont inquiets et ton cœur bat et bat encore, si fort, comme un petit moineau frappé par le froid. Sous le mur effondré de ta maison sans fenêtre, tu trembles. Ah, si seulement je pouvais réchauffer ton corps glacé, maigre et tremblant. Si seulement, comme dans le doux conte d'Il était une fois, je pouvais, sur les ruines de ta maison en cendres, étendre une nappe. Attente. La nuit, les étoiles brûlent de douleur avec nous. La nuit, les nuages pleurent de chagrin avec nous. La nuit, les feuilles tremblent de peur avec nous. La nuit, les vents soufflent de rage avec nous. Et nous, dans les ténèbres de ces nuits, débordant de cris, sans voix, avec la torche de nos prières, c'est l'aube que nous attendons.
femme. Je suis une femme pleine de mots indicibles, de larmes refoulées. Ma peine est plus vaste que le monde. Son poids me tue à petit feu. Mais chaque jour, je me tiens plus droite que jamais. Je suis une femme accusée de crimes qui n'ont pas été commis, condamnée au silence, enfermée à la maison. Je parle pourtant toujours haut et fort. Les gens ne perçoivent de moi que mon apparence. Personne ne voit rien de mon agonie. Comme il est épuisant de porter le poids de l'inégalité. Évidemment, une société oppressive tient l'oppression pour naturelle. Il ne me laisse pas être ce que je suis, craignant ce que les gens vont dire. Que va-t-il arriver à notre réputation? On nous prive de notre liberté au nom de l'honneur, au nom du qu'en dira-t-on? Mais les femmes ne font-elles pas partie de ce peuple? Ne sommes-nous pas une partie de cette société? Dans cette société, je suis une mère, Une sœur, Une épouse, une fille. Je suis une déesse, un joyau, une perle. je suis ceci et cela. mais personne ne me reconnaît en tant que personne, en tant qu'humaine. En tant qu'humaine, combien j'ai aspiré longtemps à entendre ce mot. Perdu. Gomme Cardin. Je suis l'oiseau du jardin des espoirs, mais j'ai perdu mon nid. J'étais caravane de pleurs, mon caravanier, je l'ai perdu. Gomme Cardin. Vagabonde et comme Laïli, célèbre au marché de l'amour, pourtant parmi les gens, me voilà comme une inconnue. Toutes les veines qui tissent mon être étaient mêlées de sourires, mais en ce jour, au banquet des amants, la joie, je l'ai perdue. Gomme Cardin. Plainte, j'ai traversé tous les degrés du nez, mais dans le sombre exil où mon cœur vagabonde, la roselière, je l'ai perdue. Gomme Cardin. Je suis un rossignol éteint et malheureux du départ de la rose. Dans l'herbe, c'est le parfum pourpre de l'union que j'ai perdu. Gomme Cardin.
toujours en quête à la Kaaba des miroirs, la chandelle de l'âme, dans la prière des mystiques, je l'ai perdue. Gom Kardam, Sur la scène de mon imaginaire, Gom Kardam, il y avait myriades d'images. Gom Kardam, La couleur de mon amour, Gom Kardam, c'est dans l'image de l'âme que je l'ai perdue. Gom Kardam, Gom Kardam, Gom Kardam. Stupéfaction. Étrange état que le mien, je ne me reconnais point. Qui suis-je? Où en étais-je? Mes pensées sont stupéfaites. Tantôt ivre jusqu'à l'inconscience, tantôt ravi à la conscience. Tantôt à la fête des amants, tantôt effeuillée, telle une fleur. Tantôt clair comme le jour, tantôt sombre comme la nuit. Tantôt tendu souterrain, tantôt pauvre, perdu et perdu. Tantôt je vais à la taverne, tantôt au temple des idoles, Tantôt je vais à la mosquée en récitant le Coran. Tantôt je vais être à l'amour, parfois je brûle comme une chandelle. Tantôt en assemblée libertine, tantôt comme un nuage printanier. Tantôt, je deviens folle, et d'autres fois, la raison même. Tantôt, je pleure comme le nuage. Tantôt, je ris comme le donjon. Tantôt, disciple de Platon. D'autres fois, adepte de Majnun. Tantôt je cherche la guérison et parfois je rejette le remède. Tantôt je vais au désert et d'autres fois je reste seule. tantôt amante, folle de désir, tantôt en quête de sagesse pure. Tantôt stupéfaite, je me trouve, tantôt me perds dans mes pensées. Tantôt, j'ai le cœur déchiré, et tantôt, Aïcha à moi-même arrachée. Afghane. Aucun élan, aucun désir. Que pourrais-je bien dire? Que je chante ou ne chante pas, qu'importe. Moi, rejeté du monde, nié. Parler de sucre, pourquoi? Avec le poison dans ma bouche, les coups de l'oppresseur ont mis ma bouche en sang. Personne au monde pour me consoler, à qui me confier, que je pleure, que je ris, que je meure ou que je reste, me voilà au creux de cette prison, espoirs envolés, désirs non exaucés. Je suis née en vain, c'est vrai, et ma bouche doit rester scellée. Je sais, ô mon cœur, qu'il existe un printemps, une saison pour la joie. Mais que faire? Mes ailes sont attachées et je ne peux m'envoler. Mon silence perdure, je sais, et pourtant, je n'oublie pas les chants, puisque de mon cœur, chaque instant, tant de plaintes sont exhalées. En souvenir du jour glorieux où ma cage enfin brisée, relevant la tête hors la solitude, ivre, je me remettrai à chanter.
Je ne suis pas le faible saule qui tremble à tous les vents. Je suis afghane. Il est donc légitime que sans cesse je parle en cri. Liberté. Sur les seuils brisés, sur les niches de prières renversées, ici, auprès des hordes d'orphelins abandonnés, quelqu'un crie « Liberté !» Toi, prisonnière endormie entre les mains de l'injustice et de l'hypocrisie, toi, blanchie dans la cellule des ténèbres de l'ignorance, où es-tu? Dans quelle cité d'obscurité t'a-t-on enchaîné pour que les vieux au cœur fatigué ne sachent plus où te trouver, afin d'emmener les enfants te contempler comme une image sacrée? Liberté, où es-tu? Toi qui fus pendu au gibet, au carrefour de la trahison et de l'injustice, moi je t'ai vu mourir. Quand les minarets furent détruits, quand ton nom fut rayé du souvenir de nos calendriers, quand tes couleurs devinrent les couleurs fatiguées du drapeau, lorsque le silence fut suturé sur les bouches, oui, je t'ai vu mourir au pied du gibet, mais personne ne pleura au pied de cette potence, personne ne put, personne ne sut. Ô liberté, Ô liberté, toi, l'oublié, l'absente des mémoires, toi, enchaîné au siècle de douleur, où es-tu? où es-tu? Sur quel portique poussiéreux prendrai-je ton effigie pour te laisser en souvenir à mes enfants? Il faut chanter, chanter debout, chanter pour les peuples à genoux, et ne jamais oublier ce qu'est le prix de la liberté.